Oh, Hille, festhalten. Dun mer Blut spenden. So, jetzt haben wir ein Dark Secret. Oder gewohnt. Aha, der Herr Doktor. Der spendet aa sei Blut. So, da hab ich wieder mal meine Uzi 9 Millimeter. Pass auf, wohin des Weges. Ich hab mich nur noch. Hallihallo. Da is er verkrochen. Ja. Rotzfrech wie immer. Hey, Drohne. Ja, da und zwar. Entnazifiziert. Ja. Ich hab nicht. Eine Mauer. Granate. Das ist Wahnsinns. Hab ich ja. Pass auf, MP40. Kann rund gehen. Oh Gott. Labyrinth. Achtung! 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 So, den Golden Key hab ich schon mal. Oh Gott, schau, das is so. Mann, ich krieg die Krise. Bin ich da? Ich lauf mal. Lauf du mal. Alarm! Ja, Alarm! So, das ist der nächste Schlamassel. Du lieber Gott. Der Doktor ist auch da erinnert. Eindringling! Ja, Kumpel. Eigentlich möcht ich aussehen. Ich bin grad ganz zufällig da erinnert. Oh Gott. Halten Sie! Bumm. Ich kenn mich nicht mehr aus. Das ist ja eine Tür. Gleich die richtige. Pass auf, der Ausgang. Aus da. Das war die schnelle Nummer. Oh, der war noch gesessen. Moment, Ladehemmung. Und erschossen. Die Herrschaften, werden wir frech. Freunde, bin ich narrisch. Bin ich ein Berserker. Pass auf, Mann. Wohin des Weges? Was ist da drin, ha? Eine Nummer geschoben. Im stillen Kämmerlein. So, die Brotzeit brauch ich einmal, gell? Jetzt tippen wir ein paar Kugeln. Bei der Brunnen sauf ich aus. Secret, jawohl. Gleich noch eins. Das hab ich. Einen modifizierten Granatenwerfer, tät ich sagen. Pass auf, wie gehabt, wir brauchen den Key, damit wir rauskommen. Guck mal, da los. Der haut das zusammen, dieser Rüpel. Was haben wir da? Die Brotzeit meines Vertrauens. Blöd rum. Oh, warte. Die wird grässlich. Moment, Granaten haben wir. Oh, Freunde. Und der hat da Hosen gehaut. Schon, oder? Versuch mehr. Er brennt schon ganz munter. Ja, Menge. Ich sollte vielleicht mal speichern, ha? Bevor es nach hinten losgeht. Moment, der Brunnen. Da ist der Key. Bruder, wie schaut's denn aus? Vertragst du was? Hallöchen. Der ist hinter mir. So, guck mal. Hat ihn zerrissen. Befreit. Da war die Freude auf dem Höhepunkt. Ich bin getroffen! Ja, was? Du kannst mich mal. Ja, pass auf, da war ich schon mal. Den Spur noch. So, ich tick einmal. Was gibt's da drum schon? Da war ich drin. Da noch nicht. Vielleicht kommen wir aus da rundum. Oh, was sagst du auf die Entfernung? Schlecht, oder? Damit geht's. Weiter. Genau aufs Hirn geschossen. Hallo, Baby. Da ist keiner drin. Da gibt's jede Menge Goodies, schön. Man müsste grad reingehen. Schaut damit aus. So nicht, oder? Aber so. Jawohl. So, etwas Heilung. Zügel krieg ich eins. Jetzt hab ich wieder den extra großen Nazi-Prügel. Bitte Hände, Philipp. Halt! Halt, komm mer gleich. Oh, donnert. Halt! Hey, es donnert hier. Ich glaab, da zieht er wieder uff. Es hat gerumpelt. You're dead. Funny. Ja, Bruder. Schlägdutzend. Nach allen Regeln der Kunst. Pass uff, die Munition, die hätt ich gern. Oh, das is immer gut. Gefährlicher Querschläger. Scheiße, mol widder nix. Doch, nur so. Bombensicher. Scheiße, krieg ich klar. Die haut mer davon. Jetzt aber. Muss ich mal. Man hätt selbstverständlich aa die Tür nemme kenne. Hat aber gleich gewinnen. Ja gut, hau sie doch. So, festhalten. Weiter geht's. Mit der Schlagschüssel. Pass uff, zwo Türen. Geh du rein. Ja, wieso denn hier? Die arme Sau. Bleib liegen. Oh Gott, ein Haufen Türen. Muni brauch ich. Achtung, ich bin do. Aber sonst is keiner do. Wo schaut's denn aus? Wollt ich grad sagen. Ich glaub, ich gar nicht. Grad Opfer. Grundgütiger. Da tropft grad noch alles. Ja, das gibt doch net. Hast du Blut? Eine blutgetränkte Schatzkammer, tät ich sagen. Pass uff, da hinten war ich. Da war nix. Leute. Leute, hier, jawohl. Trifft die gut. Pass auf, orientieren. Wo muss ich denn hin? Mehr nach links. Der wollt mir irgendwas zuflüstern. Ich hab den verstanden vor lauter Lärm. Secret? Nein. Da war doch noch die irgendwo. War's die? Da war ich schon drin. Scheiße, da bin ich außer. Gradaus. Was haben da hingeschissen? Da die goldige Dier. Schaut do aus. Der Silver Key. Nimm her mit. Aha. Der hat sich versteckt. Wieder. Sag mal, die Möchtegern-Rambos. Da geht's raus, da geht's rein. Eine da.